Gue mau pipis. Dari sini dong. Terus, lo mau gue pipis di dalam mobil? Oh iya deh, asal lo tetap gua kawal. What? Yang bener aja dong. Gue mau pipis cuma ke toilet dan lo masih mau ngikutin gue. Yaudah deh, buruan. Gitu dong. Oh, lama banget sih si Dede. Kemanain lagi? Ah, elah. Biasaan banget tuh orang. Aduh. Telepon terus, katanya mau ngajak kakek jalan-jalan. Katanya mau beli balon, ini lagi ditelepon orangnya. Jangan lama. Iya. Halo, Dek. Lu di mana sih? Hah, lama banget. Jangan bilang lagi OTW lu. Siapa yang bilang gue masih OTW? Waduh. Ngagetin aja lu. Lu ngagetin lu. Gue udah korbanin kepercayaannya Bang Hafiz buat lu. Mana set job lu? Tuh, di belakang. Ngerti? Pintu. Ini mah bukan salah saya. Ih, atuh ini mah udah jelas salah didinya. Saya mah buat sesuai pesanan. Ini centin kan? Ih, coba lihat. Tuh kan Ima, emang bener centin. Tapi ini mah centin Kosasih. Saya mah centin Suratin. Berarti saya salah dong. Iya, tuh memang salah didinya. Ih, pakai ngotot lagi. Rin, kok lu malah berhenti sih? Gue bingung deh, mau dibawa kemana nih kakek-kakek? Hah, gimana kalau gue bawa ke rumah lu? Jangan no, rumah gue sepi. Nah justru itu, mumpung lagi sepi ya. Ah, ntar rumah gue diacak-acak. Udah tau dirinya gue kalau ngomel. Aduh, iya. Untung bayarnya mahal. Pegangan kek. Gue buang. Kayaknya ada yang nggak bener deh. Kenapa, Din? Ini kayaknya bannya kempes loh. Masa sih? Iya. Masa enggak deh? Mendingan dicek dulu. Oh, yaudah deh, bentar. Minggir dulu. Samping. Iya, iya. Stop. Nah. Mana nggak ada, Din? Ya turun dong kalau mau ngecek kayak gitu Iya, gimana bentar, mau kelihatan. bentar ya. Depan nggak kempes tuh. Belakang. Ah, gue kerjain. Aduh, Bang Ender. Duh, Mak, berat. Aduh. Pol. Mak. Bener kagak sih di mari lokasi syutingnya? Mana kagak ada orang juga. Udah muter-muter 3 puteran lagi. Ya di daerah sini mah lokasinya. Kok sepi banget sih? Awas lo ya, Pul. Kalau sampai lu bohong, gue jewer lu sampai rumah. Iya, Mak. Gue yakin pasti dia nggak mungkin bisa nemuin gue. Karena dia nggak akan tahu jalan-jalan tikus ke kampus gue. Ya, Bang. Awas, Bang. Bang. Kenapa lo lagi sih? Halo? Ya, halo Pak. Saya udah nyampe lokasi ini, Pak. Iya. Ya. Apa? Halo? Ya, halo Pak. Siang. Berarti saya kayaknya datangnya kecepatan ya, Pak ya? Ya udah, Pak. Ya, makasih. Saya tunggu di sini aja. Ya. Kayaknya kita datangnya kecepatan, Mak. lagi sih? Bentar. Halo. Iya bang. Oke siap siap. Yuk. Dek, gue percaya sama lu. Lu jagain nih kakek-kakek ya. Ingat, jangan sampai kenapa-napa ya. Lu mau kemana lagi, No? Gua ada set job lagi nih. Kribo, kerjaan yang ini aja belum kelar, udah ngambil set job lagi. Gimana sih lu? Lu mau duit kagak? Lah mau. Ya udah kalau gitu lu jagain ya. Gua tinggal bentar kok. Oke. Si Rino. Kerjaan belum kelar, udah jalan lagi deh. Kek. Kek. No. Ipul! Sampai kapan? Sama bener. Ya udah emaknya sabar. Tapi lo jadi shooting, Pan. Iya, sabar emaknya makanya. Mau ngapain berhenti di sini? Gue mau pipis. Dari sini dong. Terus, lo mau gue pipis di dalam mobil? Oh iya deh, asal lo tetap gua kawal. What? Yang bener aja dong. Gue mau pipis cuma ke toilet dan lo masih mau ngikutin gue. Yaudah deh, buruan. Gitu dong. Arif, Dinda gimana? Beres om, Arif nggak bakal lengah sedikit pun untuk mengawasin Dinda. Halo, halo, om, halo. Nah, jadi gimana mas? Nih, berarti mas. Yang ini nih, namanya solar. Ini nih bekas Pak Jokowi nih. Mantep kan? Nah, ada lagi nih. Nah, ini cakep. Nah, yang ini namanya black opal. Kalau yang ini nih mas, bekas Pak Ahok. Beuh, mantep kan? Iya, dibilanginnya. Nah, kalau yang terakhir nih, ini namanya ati ayam nih mas. Bekas pejabat juga itu. Oh bukan, kalau ini bekas engkong saya. Kakek. Iya. Ini Dede anterin pulang. Jangan kemana-mana lagi. Iya. Di rumah aja ya. Iya. Kenapa, Dek? Balon. Balon. Oh, nyangkut. Tenang ya, Om bantuin. Adik nggak usah nangis lagi ya. Tinggal aja. Dek, kamu kenapa, Dek? Kamu diapain sama Om ini? Nggak saya apa-apain, saya cuma pengen nolongin ngambilin balon. Ya udah ambilin. Iya. Bentar ya, jangan nangis ya. Susah banget nih, Bos. Ya, terlepas. Super, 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 super Dede. Dede, super Dede. Menolong sesama, itulah yang dilakukan. Om turun dulu ya. Nih balonnya. Makasih, Om. Nggak usah nangis lagi ya. Kakek kemana nih? Kek, kek, tadi di sini, kek. Ya elah, kakek ditinggal semenit aja udah hilang banget, agresif banget tuh kakek-kakek. Kek, kek, aduh, kek. Super, super, super Dede. Super, super Nah lu, tanggung jawab lu deh, lu cari ya. Kan gua udah bilang gua lagi bisnis di Menteng Pulo. Nah, udah ya, ah, elah ribet nih. Aduh, buset. Aduh, lu ada-ada aja sih, Dek. Ngagetin aja lu. Kan udah gue bilang, kakek-kakeknya hilang. Kan gue udah bilang, gue lagi ada bisnis. Kan lu yang bilang juga kalau save job kita berdua. Masa gue sendiri yang tanggung jawab? Yaudah cari yuk. Yaudah bentar. Jadi gimana, Mas? Yang mana nih? Kagak jadi gua. Gua cari yang bekas Obama, ada kagak lo? Ada aja lu. Sendeng. Gawat nih, Dek. Kalau sampai itu kakek-kakek hilang ya, lu bisa didenda gede, Dek. Kok gue yang didenda? Kan lu yang jagain. Kan lu yang ngasih set job gimana? Oh iya ya. No, itu no. Nah, itu dia kakeknya. Udah, no, itu no. Nih, buruan kakek, masuk, Kek. Aduh, lama banget. Aduh. Apa-apaan ini, eh? Aduh, udah. Lah, salah no, apaan sih? Maaf, lagian kirain saya kakek-kakek. Emang saya kelihatan tua? Dek, lu gimana sih? Maaf ya, Kek. ya. Wah, mana? Iya, maaf. Maaf, Ya, maaf ya. Udah, iya. Kakeknya pasrah aja ya untungnya ya. Yuk, langsung cabut aja yuk. Lu sih gacok. Apa? Dinda kabur? Gini Om, tadi Dinda minta berhenti, bilangnya mau ke toilet. Saya tungguin nggak muncul-muncul. Saya samperin toilet malah nggak ada. Kamu ini gimana sih? Dikasih tanggung jawab malah nggak becus. Ya Om, maafin saya Om. Pokoknya cari Dinda sampai ketemu. Cari di mana Om? Ya mana saya tahu. Iya Om, siapa Om? Cari di mana ya?